Oedd hi'n fwy na phleser gyda i dderbyn gwahoddiad gan y Lolfa i holi Andrew Green ar achlysur cyhoeddi Rhwng y Silffoedd, sef un nofel gyntaf yn y Gymraeg, dwi'n credu. Ac dwi'n credu bod Andrew yn berson cymwys iawn i fod yn sgwennu y math yma o nofel. Mi gafodd ei eni yn Stamford yn swydd Lincoln a'i fagu yn swydd Efrog. Ac ar ôl graddio gair grant, mi ddath o i Gymru ddechrau'r 70au i hyfforddi yn llyfrgellydd academaidd. Mae wedi gweithio mewn llyfrgelloedd prifysgol yn Aberystwyth, Caerdydd, Sheffield ac Abertawe, cyn cael ei benodi ym 1988 yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru, swydd arhosodd ynddi am 15 mlynedd. Mae'n aelod o Gymdeithas Dysgedig Cymru ac wedi gwasanaethu ar lawer o gyrff addysgol yn cynnwys Cyngor Prifysgol Aberystwyth a wedi bod yn gadeirydd bwrdd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Ac Andrew, mae'n anodd iawn meddwl am unrhyw un sy'n yn fwy cymwys i gymryd golwg ar addysg uwch yng Nghymru. Mae fel pe bai dy fywyd wedi bod yn baratoad ar gyfer sgwennu y nofel yma. Ond o feddwl am addysg uwch, yn hytrach na bod yn faes lle mae pawb yn rhannu syniadau ac yn cefnogi gilydd er bydd disg, mae unrhyw un sydd wedi treulio amser yn y maes addysg uwch yn gwybod fod yn gallu bod yn ddigon dichellgardd, wedwn ni. Wel, unrhyw un sydd wedi hala lot o amser mewn prifysgolion gwahanol yn bawnd o gasglu straeon am unigolion a digwyddiadau a popeth sydd yn digwydd mewn prifysgolion a meddwl, wel, mae sefydliadau ryfeddol hynod yw prifysgolion ac chi'n dechrau casglu pob math jyst yn eich cof ac felly erbyn y diwedd, erbyn i fi roi gorau i'r brifysgolion fel petai, oedd yna bentwr o bethau ryfeddol yn ymhen. Ac wedyn o'n i'n meddwl, wel falle bydda'n syniad sgrifennu am rhain i gyd. Ac yr unig ffordd o wneud really, oedd mewn nofel, a nofel dychanol. Nofel dychanol iawn yn wir. Ac mae'r un math o bethau'n codi mewn sawl prifysgol. Mae y nofel campws yn dydi yn draddodiad. Mae gennych chi David Lodge, Donna Tartt, Kingsley Amis, nôl i Stoner gan John Williams. Mae'n rhywbeth, maen nhw'n tueddu fod yn ddychanol. A un erthygl ddarllenes i ar rhywun yn dweud, at least once a week in my life as a university administrator, I leave a meeting and think that if I were to include just what transpired verbatim in my next novel, I would be faulted for gross exaggeration. Lle ddechreuodd y syniad, y stori yma te? Wel, mae'r stori yn mynd nôl, dros 5 mlynedd ar y gwir. Ac o'n i'n meddwl, bydda'n gwneud nofel hyfryd iawn yn y Gymraeg, achos mae'n y draddodiad yn Gymraeg o'r nofel gampws, ond dyw e ddim mor gryf ag yn Saesneg. Ac o'n i'n meddwl, wel, falle gall lenyddiaeth Cymraeg gael nofel o'r fath. Ond wedyn, oedd rhaid i fi ddod i ben wedyn a sgrifennu llyfr arall. Felly, ddes i nôl i'r nofel ac erbyn hynny, oedd rhywbeth rhyfedd wedi digwydd oherwydd o'n i'n sylweddoli bod y pethau o'n i wedi sgrifennu amdanyn nhw o'r blaen actually yn digwydd yn y byd go iawn ac bod pawb yn gwybod hefyd. Enghraifft yw cyflogau uchel is-ganghellorion. Oedd e'n scandal ar un adeg. Ac o'n i wedi sgrennu am hyn flynyddoedd cyn y scandal yn dechrau. Felly oedd yna beryg trwy'r amser o'r cyfnod sgrifennu mod i'n trial sgrifennu pethau newydd trwy'r amser oherwydd pethau oedd yn hollol ffantasiol o'r blaen wedi digwydd. Wel, un peth gobeithio sydd ddim yn mynd i ddigwydd ydy bod yna is-ganghellor yn marw mewn amgylchiadau digon erchyll mewn llyfrgell prifysgol. Rhowch chydig o hanes beth sy'n digwydd yn y nofel hyn. Wel, man cychwyn y nofel yw damwain ar y wyneb sydd yn digwydd i'r is
is-ganghellor yn Mhrifysgol Aberacheron. Gyda llaw, mae pob enw lle yn y llyfrgell yn dod o'r is-fyd y Groegiaid. Ac mae'n digwydd yn y llyfrgell. Gyda llaw, o'n i'n meddwl am sgrennu am lyfrgelloedd, ond wrth gwrs y Llyfrgell Genedlaethol ddim yn bosib oherwydd Llyfr Dafydd, a'i nofel hi y llyfrgell. Felly mewn prifysgol oedd y nofel i fod. Ac wedyn, mae un o'r darlithwyr yn y brifysgol, Llyr, sydd yn gweithio yn gyfleus iawn yn yr adran griminoleg, yn dechrau cael amheuon am y theori taw damwain oedd wedi digwydd, a mae fe'n datblygu'r syniad taw llofruddiaeth sydd wedi digwydd, oherwydd mae gan yr is-ganghellor nifer fawr iawn o elynion. Ie, un o'r rhesymau am y gelynion yma ydy gair mawr da ni yn clywed mewn prifysgolion yn aml, sef rhesymoli. Achos mae yn dymuno rhesymoli yr adrannau i gyd yn dydyn, ac bod pawb yn gorfod cyfiawnhau i bodolaeth. A mae'n dweud bod Llyr ddim y darlithydd mwyaf brwd ag egnïol, beth bynnag yna dydy, a mae swydd o dan fygythiad hefyd. Ydy. Mae'r is-ganghellor yn defnyddio termau fel rhesymoli, fel masg fel petai, achos beth mae fe'n neud wrth gwrs yw cau adrannau a cau popeth sydd ddim ati dante, ac beth sy'n gyrru'r is-ganghellor trwy'r amser yw cost effeithlonrwydd. Felly yr adran griminoleg yn mynd i gael lawr dan y drefn newydd. Felly hyd yn oed Llyr sydd yn ddiog iawn, really, fel darlithydd yn y brifysgol, yn sylweddoli bod yna rhywbeth mawr yn digwydd. Ac wrth gwrs mae yna bobl yn y brifysgol sydd llawer yn fwy elyniaethus na fe. Felly ar ei rester o suspects, mae yna nifer o bobl o fewn y brifysgol sydd falle am gael gweld diwedd i'r is-ganghellor. Ac wrth gwrs mae yna lawer yn falch i gael bod yr is-ganghellor wedi mynd, ond mae rhaid chi fod yn ofalus beth ydych chi'n dymuno amdano fo, oherwydd mae'r is-ganghellor sy'n dod yn ei le fo, waith fyth mewn gwirionedd, achos mae yna bob math o bethau erchyll yn digwydd wedyn. Wel, yn union, ie. Wrth i'r llyfr fynd yn ei flaen, chi'n sylweddoli bod gan yr is-ganghellor gyntaf i rinweddau, hynny yw, oedd wedi dechrau fel person egwyddorol iawn, oedd yn caru wraig ac yn blaen, ond y system sydd yn gyrru, y system sydd wedi newid i gymeriad yn llwyr erbyn y diwedd. Ond mae olynydd Roger Grimshaw, does dim rinwedd o gwbl dy fe. Mae fe jyst yn ddyn caled a dyn drwg trwy'r amser, ac wrth gwrs mae fe yn cael weld ffawd eitha anffodus erbyn y diwedd hefyd. Ac mae'r cwsmeriaid neu'r myfyrwyr, galwch chi mae'n hwythau hefyd yn dod yn rhan, yn dylanwadu, ac maen nhw'n niwsans i'r is-ganghellorion yn gwirionedd, yn dydyn nhw, chi'n gwybod, bod nhw'n is-ganghellorion yn mynnu, mae myfyrwyr sydd wrth galon popeth awn nawn. Wel, wrth gwrs, cwsmeriaid oherwydd bod y brifysgol yn endid masnachol yn y pen draw. Dyw e ddim yn sefydliad cyhoeddus i bobl, i ddiwallu anghenion bobl yn y gymdeithas. Mae'n jyst yn fusnes. Mae'n myfyrwyr falle yn fwy gwrthryfelgar nag maen nhw'n tueddu i fod y dyddiau hyn. Hynny yw, maen nhw'n meddiannu swyddfa'r is-ganghellor mwy nag unwaith, a hacio mewn i'r system gyfrifiadurol. Felly, ond maen nhw'n cael ei arwain gan grŵp o drotsgïaidd, pobl drotsgïaidd o fewn undeb y myfyrwyr. Ond nhw sydd yn wneud lot o ddifrod, really, i'r ddau is-ganghellor yn y pen draw.
Mi allai'r stori yma fod yn dywyll iawn, Andrew, ond beth sy'n achub y nofel yn sicr ydy'r hiwmor. Pa mor bwysig oedd o i wneud yn siŵr bod na ddychan a bod na bethau doniol yn digwydd? Wel, ces i lot o hwyl yn sgrifennu'r llyfr yma, felly trwy'r amser o'n i yn edrych allan am gyfleoedd i chwistrellu hiwmor ar bob amser mwy na lai. A mae yna rai set pieces, enghraifft, fel yn clwb Erebus sydd yn, y Liberty Stadium yn Abertawe mwy na lai, neu ar y cwrt Sponken, neu yn y strip club yn Llundain. A dwi'n cael lot o hwyl trwy gosod golygfeydd hyn i fyny ac wedyn cael y cymeriadau i fynd trwyddyn nhw. Un darn dwi'n credu, fe'n hyfryd i ni glywed ti yn darllen ychydig, ac darn sydd yn goferi o ddychan ydy disgrifiadau ar ddechrau cyfarfod o'r cyngor, mae hwn dod tua diwedd y llyfr, ar ddechrau cyfarfod o'r cyngor, o'r dirprwy is-ganghellorion sydd newydd i penodi. Fydde ti fod o'n darllen hwnna i ni? Ie, mae hyn yn dod tua diwedd y llyfr, ac mae Lisa, ffrind i Llyr, wedi dod yn is-ganghellor. A mae hi'n cynnal y cyfarfod cyntaf o be mae hi'n dweud galw y cabinet. Cychwynodd Lisa'r cyfarfod am 2 o'r gloch ar ei ben. 7 o bobl oedd yn stafell yr is-ganghellor. Dyna oedd y cabinet, yn ogystal â Lisa, Llyr a Delina Evans, ei theitl newydd oedd cofrestrydd, hen a'r hyfryd, y cyfarwyddwr cyllid Ifol Morgan ac ysgrifennydd, yr oedd y 3 dirpwy is-ganghellor newydd. Y cyntaf oedd yr athro Rhodri Hardman, peiriannydd mecanyddol nodedig, oedd wedi cysegru dros hanner ei yrfa yn gynllunio y car cyflyma yn y byd, heb unwaith ofyn y cwestiwn beth oedd diben y prosiect. Yr ail, yr athro Iolo Richards, ffisegydd, ac unig aelod Cymdeithas Frenhinol yn y brifysgol. I llys enw hi oedd y Twll D. Tylledion yn y gofod oedd ei arbenigedd. Ac os bydde hi'n llyncu popeth y glywau, ond yn anaml iawn bydde unrhyw air yn dianc o'i gwefusau. Ac yn drydydd, yr athro Anton Grab, Almaenwr barfog, melancolaidd, ac awdur y gyfrol awdurdodol ar gymdeithaseg marwolaeth. Ar y bwrdd, saddau gwydrau o ddŵr, ond dim bisgedi. Roedd ydy'r wasgiad eisoes yn taro'r sefydliad. Gorweddau cwmwl llwyd o ddiflastod dros bawb. Doedd ond ychydig o fan siarad am wyliau'r haf, oedd yn ddim ond breuddwyd pell i bawb erbyn hyn. Mae'r y sôn yn am y gwahanol fath o ymchwil mae bobl yn ei wneud yn codi cwestiynau am pa mor ddilys yw pob ymchwil prifysgol yn dydi, mewn ffordd ddigon cynnil. Mae rhaid i fi ofyn, Andrew, a os na gyfreithwyr wedi cael golwg ar y sgript yma i weld rhag ofn bod na enllib yma o gwbl? Wel, codys i'r cwestiwn yma gyda Lolfa, a dwi ddim yn siŵr os ydyn nhw wedi gofyn i'w gyfreithwyr. A dwi ddim yn credu bod y llyfr yn enllibus. Does dim cymeriad sydd yn gyfateb i rhywun yn y byd go iawn. Mae'n wahanol gyda llefydd. Hynny yw, Aberacheron yn amlwg iawn yw Abertawe. Ac dwi yn cael lot o hwyl am ben Abertawe trwy'r llyfr. Yn sicr, a mae yna dipyn o ymgyprys rhwng Brifysgol Aberacheron a'r Brifysgol arall hefyd. Byddwn ni'n awgrymu falle na'r Brifysgol Caerdydd ydy honno? Wel, mae'n hollol bosib, ie. Brifysgol Aberlethu, neu Aberlethu, un o afonydd eraill yr is-fyd. Ac mae'n gystadleuaeth trwy'r amser yn y llyfr rhwng y ddwy brifysgol fel yn y byd go iawn. Mae yna brifysgolion eraill. Mae yna un o'r enw Brifysgol Pont Phlegathon, un afon arall,
yn y gogledd pell. Os yna gynulleidfa darged i'r nofel yma, mi fydd unrhyw un sydd yn treulio amser mewn addysg uwch yn mwynhau darllen yn sicr, ond ydy hi'n mynd i apelio yn ehangach na hynny? Gobeithio. Gobeithio bod y hiwmor yn apelio at bawb. Mae negeseuon, os taw negeseuon yw'r gair, mae negeseuon yn berthnasol nid yn unig i brifysgolion, ond i'r gymdeithas gyfan sydd yn ei nawr. Hynny yw, mae llyfr yn ymysodiad mwy na lai ar y math o gymdeithas hyll sydd yn bod erbyn hyn. Felly, dwi ddim yn credu bod dim ond pobl sydd wedi cael profiad mewn brifysgol yn gallu gwerthfawrogi'r llyfr. O bosib hefyd, dysgwyr profiadol sy'n gallu cael lot o hwyl trwy ddarllen hefyd. Ie, mae hwnna'n rhywbeth yn eisiau godi. Ti wedi sgwennu hon mewn ail iaith. Beth oedd y penderfyniad yna? Pha mor anodd neu rwystredig oedd hynny'n gallu bod? Mae'n anodd dweud ydw gwir. O'n i'n benderfynol o'r dechrau sgwennu yn Gymraeg yn hytrach nag yn Saesneg. Mwy na fel sialens i fi fy hun. Hynny yw, dwi'n gwybod mod i'n gallu sgwennu Cymraeg ffurfiol swyddogol fel petai wedi wneud trwy'n amser, ond rhywbeth creadigol o rhywbeth hollol wahanol ag do'n i ddim quite yn siŵr a o'n i'n gallu wneud e. Felly, oedd e'n rhyw fath o sialens. O'n i'n lwcus bod golygydd da iawn dy fi, Meleri Wyn James, ac mae hi wedi bod o help a wedi achub fi rhag sawl broblem. Ond na, dwi wedi enjoyo pob munud ydw gwir o trial sgwennu rhywbeth creadigol yn Gymraeg. A mae'n wahanol iawn i sgwennu pethau bob dydd. A dyma y tro cyntaf i fi erioed i mi weld cyfeiriad mewn nofel at y coronavirus. Llongyfarchiadau ar y blaen, reit, oherwydd ymlaen y nofel, mae yna ragarweiniad, oherwydd y syniad sydd gen ti ydy bod yna hen lawysgrif wedi dod i law, felly, a mae rhywun o'r enw Andrew Green sgwennodd hwnnw. Beth oedd y syniad tu ôl i hynna? Wel, dwi'n hoff iawn o nofelau neu sgrifennu ôl fodernaidd, neu falle pseudo ôl fodernaidd, ac o'n i eisiau chwarae gyda'r syniad o nofel. Des i o hyd i'r syniad o fynegau i nofel enghraifft, ac o'n i'n meddwl, mae hynny yn rhywbeth diddorol iawn. Ond ie, lot o nofelydd sgrifennwyr wrth gwrs yn wedi defnyddio'r cynllun yma o hen lawysgrif sydd wedi dod i law ar ôl blynyddoedd o fod yn y tywyllwch. O'n i'n hefyd yn hoff o'r syniad o Andrew Green, hynny yw, awdur y llawysgrif, ond hefyd cymeriad yn y nofel. Ac mae'n ymddangos hefyd yn y mynegau. Mae'n dweud Green Andrew, awdur annibynnadwy. Felly, pob math o chwarae gyda syniadau a geiriau trwy'r amser. Dwi'n meddwl mai dim ond llyfrgellydd fydde'n rhoi mynegau mewn nofel. Faint o hwyl oedd paratoi'r mynegau yna, dwi'n siŵr bod wedi cymryd dipyn o amser. Wel, fel mae'n digwydd, dwi yn mynegeuwr, os dyna'r gair, ers blynyddoedd, wedi gwneud lot o fynegeuo, ond oedd hyn yn wahanol oherwydd o'n i'n cynllunio mynegau amaturaidd iawn, hollol incompetent fel petai. Ond hefyd, mae'n ffordd o gyfoethogi'r stori, achos dwi'n dweud pethau yn y mynegau sydd ddim yn y stori. Ac hyd yn oed, chi'n gallu defnyddio'r mynegau i weithio allan be ydy'r plot.
heb ddarllen y nofel. O, bydden ni'n darllen y nofel unrhyw ddiwrnod cyn darllen y mynegau, dwi'n meddwl. Byddai yn neis i ni glywed ychydig darn arall o'r nofel. Esbonio beth yw'r darn nesaf dyn ni am ei glywed. Wel, darn yma'n dod o ganol y nofel, lle mae Llyr a Menna sydd yn gweithio gyda fe, Menna yw Llyfrgellydd y brifysgol, wedi cael ei galw i dafarn hyll brwnt yn nghanol Aberacheron. Gyda llaw, mae tafarn yn y bigo iawn mewn golwg fan hyn. Roedd pen Pluton wedi gweld dyddiau gwell. 20 mlynedd yn ôl, cofio Llyr, tafarn ffasiynol a phoblogaidd oedd hon. Heddiw fydda neb, o leia neb o staff y brifysgol, yn meddwl am agor i drws. Arweiniau coridor hir tywyll o'r hewl, i lawr y grisiau, i'r bar. Roedd y nolfa wedi cael 10 mlynedd yn ôl. Y tu ôl i'r counter, safai cwpl o ddynion caled, a phennau croen tatŵs amrwd a golwg fygythiol ar ei wynebau. Roedd hi'n anodd gweld gweddill y stafell. Doedd dim ffenestri, ac yn amlwg doedd y perchenog ddim yn credu mewn gwastraffu arian ar olau trydan. Ymdreiddiau a rogle unigryw trwy'r lle, cymysgedd o gwrw sir, llysiau wedi berwi a hen chwys. Dirgelwch oedd sut y llwyddau pen Pluton i barhau ar agor, pan oedd y rhan fwyaf o siopau a'r hewl o frenhines wedi hen gau. Bu am gais unwaith gan gyngor o ddinas i droi'r hewl yn boulevard, gyda caffis canoldirol a petonc ar y palmant, ond yn ofer. Dim ond 2 grŵp o bobl oedd i'w gweld tu mewn. Deuai myfyrwyr amgen o'r coleg celf yma, bron bob dydd. I pencadlys oedd y dafarn hon. Gallen nhw eistedd yma am oriau heb ofni gael ei symud. Ar ben hynny, roedd y cwrw gyda'r rhata yn y ddinas, ffactor bwysig iawn iddyn nhw, oherwydd doedd dim un ddimau goch rhyngddynt. Tenau fel cribyn oedd corff pob un. Byddent yn plygu at ei gilydd dros y ford a thrafod celf a cariadon. Nid grŵp fel y cyfryw oedd yr ail garfan, ond set o unigolion ar wahân. 2 beth yn unig oedd yn gyffredin rhyngddynt. Dynion oedden nhw i gyd, ac roedd pob un wedi gweld caledu. Roedd rhai wedi bod allan y waith ers blynyddoedd, ac wedi colli pob obaith o gael help gan y system welfare. Roedd eraill yn gaeth i gyffuriau neu alcohol. Ambell tro, dau daip arall. Creadur rhyfeddiolwg yn eistedd wrth ford o flaen hen luniadur i ddrafftio pennod arall o'i magnum opus, y nofel Gymreig fawr. Ar ôl wythnos neu 2, fydda neb yn gweld hwn byth eto. Gallwn ni weld y creadur yna, gallwn ni ddychmygu fo mewn ambell i le. Oedd yna ymweliad wedi bod ar dafarn Andrew yn ystod yr cyfnod sgwennu i wneud? Nes i dipyn bach o ymchwil yn pen Pluton, ie. Felly, mae'r nofel yma yn barod i'w chyflwyno llongyfarchiadau. Oes yna gynlluniau i sgwennu yn arall? Nagos, ddim mae'n hyn y bryd. Dwi'n gweithio ar llyfr hollol wahanol ar hyn y bryd, llyfr ffeithiol yn Saesneg, ar hanes cerdded yng Nghymru. Felly mae'n gwbl wahanol. Ond mae'n amlwg fod yna lawer o hwyl wedi bod wrth sgwennu'r nofel, ond mae dydi sgwennu nofel, nid sprint ydi ond ag marathon, mae'n cymryd llawer o amser. Beth wyt ti'n teimlo ti wedi dysgu o'r profiad? Wel, dwi wedi dysgu sut i blotio, achos dwi erioed wedi sgrifennu stori hir o'r blaen. A dwi'n sylweddol, mod i wedi darllen llawer iawn o stori
stori detectif a thrillers ac yn y blaen. Dwi'n ni erioed wedi sylweddoli pa mor anodd yw sgrifennu plot cymleth a gwneud y plot i symud yn iawn ac i fod yn, wel, nid credadwy, achos dwi ddim yn plot credadwy, ond plot sydd yn gallu dal gafel ar rhywun. Ac dwi'n credu dwi wedi dysgu lot am just y mechanics o sgrennu nofel. Bydde rhywun yn meddwl bod nofel detectif yn eitha formulaic yn dydi, ond eto i gyd mae rhaid gwybod pryd i ryddhau gwybodaeth a pryd i symud y stori yn ei blaen. Yn union, ac mae'n rhaid hefyd sticio wrth amserlen. A oedd Meleri y golygydd yn da iawn pwyntio allan problemau gyda'r amserlen. Ac wrth gwrs bydda rhywun oedd yn darllen yn ofalus iawn yn gweld mae'n y broblem yma gyda'r amserlen. Felly, dyw rhaid ddim quite yn sylweddoli bod y problem yma yn bod wrth ddechrau. Felly, byddwn ni ddim yn clywed mwy am Llyr a Menat yn y dyfodol agos? Wel, dwi ddim yn credu. Mae yna awgrym, wrth gwrs, tua'r diwedd bod Llyr sydd yn ddyn egwyddorol iawn. Mae fe wedi cael ei benodi yn ddirpwy is-ganghellor. Mae yna arwyddion i fod yn dechrau troi yn y math o is-ganghellor oedd Grimshaw a Diocletian. Felly, mae'n bosib bod Llyr hefyd yn mynd i fod yn un ben ac yn gorff marw. Ydy hynny rhyw fath o adlewyrchiad o sut mae Andrew Green yn teimlo am brifysgolion? Be ydy cyflwr addysg uwch yng Nghymru heddiw? Wel, dwi'n gorddweud trwy'r amser, wrth gwrs, mae yna lot o bobl hyfryd iawn, egwyddorol iawn sy'n gweithio mewn brifysgolion. A dwi'n parchu nhw, a dwi wedi dweud bod y llyfr iddyn nhw ar y gwir. Ond, y gwir plaen yw bod brifysgolion, whole system o brifysgolion erbyn hyn yn gaeth i ryw athroniaeth hollol wahanol, really, nawr. Ac mae brifysgolion yn fusnesau ac bod yn fusnes llwyddiannus, dyna yw'r nod, yr unig nod i rai ohonyn nhw. Ac mae egwyddorion eraill wedi cael ei taflu allan o'r cert fel petai. A mae hynny wedi niweidio, dwi'n meddwl, rhai o'r egwyddorion anwyla i bobl sydd yn gweithio yn y brifysgolion ac i fyfyrwyr. Ac felly mae'n rhaid, dwi'n meddwl, i brifysgolion newid rhywbryd yn y dyfodol. Dwi'n awgrymu yn y nodyn golygyddol, unwaith bod Cymru yn annibynnol, bod y prifysgolion yn newid nôl falle, a cyfleidio rhai o'r egwyddorion o'r blaen. Ond am y tro, dwi'n ofni bod prifysgolion mewn lle eitha anodd. A nid oherwydd hynny mae'r lle anodd yna allwch chi ddadle wedi cael ei osod arnyn nhw, yn dydi? Maen nhw'n gorfod ymateb i fod yn busnes yn hytrach na bod nhw'n dymuno gwneud. Mae hynny yn rhywbeth sydd wedi orfodi o ddifri rhywsut, yn dydi? Yn union, mae hynny yn hollol wir. Ac mae prifysgolion jyst yn ficrocosm o'r math o gymdeithas dyn ni'n byw yn ddi ar hyn o bryd. Ac does dim modd iddyn nhw ddianc yn hawdd, a mae'n rhaid newid y gymdeithas i gyd, nid jyst brifysgolion, dwi'n meddwl. Wel, a dyma'r nofel i wneud hynny. Wel, Andrew, llongyfarchiadau ar y nofel, mae'n codi cwestiynau mawr am addysg uwch, ond mae'n andros o hwyl i'w darllen. Ac mae'n ddoniol, mae'n ddifyr, mae'n glyfar, mae'n grafog. A dwi'n gobeithio y gwneud pawb rithro allan i'w phrynu hi, achos mae hi yn sicr yn werth i darllen. Diolch yn fawr iawn, Andrew. Diolch yn fawr iawn, Catrin.